Dewin. Athrylith. A'r Teyrngedau am ddawn y Cymro Barry John wedi llifo ers clywed am ei golli. Oedd e'n bachan arbennig a cymeriad arbennig. Tha tywel, mwynhau ei hunan, gallu mwynhau ei hunan, ond oedd y meddwl gyda fe am y gêm yn ryfedd. Lot o maswyr, fydden nhw'n cael y bel a fydden nhw'n neud beth oedd yn dod yn naturiol yn nhw, ti'n bod? Ond y Barry, fel sydd wedi meddwl mas beth sydd dwi'n, bob nawr yn bydden nhw'n edrych lan, dod i lawr fan hyn i fi, dirau fan hyn i fi. Cera fan'na, a oedd e'n rhoi, wrth gwrs beth oedd e'n neud fwy na dim byd, oedd e'n rhoi hyder mawr i'r tîm. A'r mwynhad o'n i'n cael, y ffordd ymare. Gyda champ lawn a 2 goron drifflig i'w enw, mae Barry John hefyd yn cael ei gydnabod fel yr ysbrydoliaeth tu ôl i fuddugoliaeth enwog y llewod dros y crysedion ym 1971. The finesse of John at the end. Gan ennill 25 cap dros i'w wlad rhwng 1966 a 72, y mwyafrif gyda'i gyfaill Gareth, roedd hon yn bartneriaeth na welwyd erioed mwy thebyg. Told iddi, ddylai iddi. A weles i trwyddo fe yn gyflym iawn. Mae'r bachan hyn yn mynd i fod yn bartner i fi am sbel, ti'n bod. Yn dilyn y llwyddiant yn Seland Newydd, fe seithodd enwogrwydd John i'r entrychion, ond roedd y sylw yn ormod iddo. Yn ddisymwth a gyntau ar ben i gêm ac yn 7 ar 20 oed, fe gyhoeddodd Barry John i fwriad i ymddeol o'r gamp. Chwarae'r gêm ola, tithen 7 ar 20, gyda fi'n cael digon yn e. Fe chwaraeodd i gêm ola mewn gêm elusennol yn enw'r urdd. 15 Carwyn James yn erbyn 15 Barry John. A dyna fel y digwyddodd beth enw fe, 15,000 ar 20 ar nos fercher mwredd y hyd. Ond oedd tîm Carwyn ar y blaen o 8 ar 20 i 6 ar 20, tan 2 munud cyn y diwedd. Yna fe drosglwyddwyd y bel i Barry John. Ochr gami, twyllo, croesi am i linell gais i gais ola fe. Oedd e'n mor naturiol. Oedd e'n mwynhau ar y ca oedd e'n mwynhau oddi ar y ca. Mae felly bod e'n cael gormod o sylw. Wedi fagu yng nghefn eithin fel yr enwog Carwyn James o'i flanau, mae yna gofio melys amdano ymhlith i gyfeillion. Fel person, oedd e fychan hyfryd a fi'n ymfyrchu o'n y ffaith bod fi wedi cael ffrind ar fe. A oedd e'n cael ffrind ar fi. Fe sy'n ffrind mawr iddo fe, dod i nabod yn gilydd, siarad yn gilydd yn Gaerdydd, a wrth gwrs siarad am yr hen amser yn gyfneithyn pan wedi blant. A wrth gwrs, o fan i blan, mae hanes yn gweud y cyfan, yn wedi pan nath e'n ôl o Seland Newydd a'r enw newydd King John yn y fe. O'r Aberafon yna. Ac mae gan i gyfaill stori am newyddadurwr yn dod i weld y Brenin yn ymarfer ar draeth Aberafan dan hyfforddiant Clive Rowlands, a hynny yn crisialu'r cyfan. Do tell me, what happens if the tide is in, wedodd e. Ti'n meddwl, mae Clive yn mynd, that's easy, wedodd e. I just get Barry John to come and send it back out, wedodd e. Oedd y bachan hyn, mae'n gwybod beth oedd ei weid. Fi'n credu yn y bleth, oedd Barry yn golygu i ni ar y pryd. Oedd dim byd gallai Barry ddim wneud. Barry'r Brenin, a'i enw wedi anfarwoli fel un o'r goreion erioed i wisgo'r crys coch. Cofio Barry John sydd wedi marw yn 70